Юлиана! Плюс пары эби, эби знак. Күнүн маҥнайгы чуораан бырааһынньыгынан барыгытын итийдик истинник эҕэрдэлиэрбитин көҥүллээн. Бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнэ. Билии күнүн аан дойдутааҕы күнэ. Бу кэмҥэ үөрэх билии сырдык аартыгар сирдиир, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйар Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолата 2017 2018 үөрэх дьыла арыллыбытынан бүгүҥҥү үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтиир. Быйыл улууска биллэриллибитинэн биир дойдулаахпыт оскуолабыт аатын сүгэр уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Максим Кирович Аммосов 120 сыллаах юбилейа. сылларга кэскиллээх олоххо угуйан, сырдык үөрэх киэҥ кэскилин арыйан, үөрэҕи толору билэн, ааҕан, сайаҕас, хорсун дьоһун буола улааттылар биһиги оскуолабыт бу үөрэх дьылын выпускниктара. Үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, ытыс тыаһынаан арыаллыаҕыҥ 11 кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Зоя Николаевна Готовцева. Олох киэҥ аартыгар үктэниэхтэрэ. Первый погожий сентябрьский денек Робко входил я под светлые своды, Первый учебник и первый урок. Так начинаются школьные годы. Школьные годы чудесные, С дружбою, с книгою, с песнею, Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы. Вот на груди алый галстук расцвел. Мап-мааны таҥастаах, сибэкки дьөрбөлөөх, маҥнайгы кылааска киирээри, маҥнайгы чуорааны көрсөөрү, кэллилэр кырачаан уолаттар, кэрэчээн кыракый кыргыттар. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ, быйылгы үөрэх дьылын маҥнайгы кылааһын кырачаан үөрэнээччилэрин. Игнатьева Ангелина, Иванов Вова, Иванова Анита, Кутуков Вася, Наговицына Илона, Кириллов Артем, Олесова Тамила, Слепцов Артем, Охлопкова Селена, Федоров Стас, Соловьева Аина, Шадрин Костя, уонна Шадрина Наташа. И добрые любить, и воспитанными быть, Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть, Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Саҥа үөрэх сылын арыйар эҕэрдэ тыл уонна бастакы кылааска киирии бирикээһин ааҕан иһитиннэриэ оскуолабыт директора Павел Петрович Тимофеев. Күндү убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр уонна оҕолор. Эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, билии күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уонна баҕарыам этэ онтон бу биһиги кырачаан оҕолорбутугар онтон бу оскуола боруогун атыллааннар бүгүн олохторугар биир үөрүүлээх күннэрэ. Онон мин кинилэргэ баҕарыам этэ бу биһиги оскуолабытыгар киирэҥҥит бэйэҕит бэйэҕит кыаххытынан билиигини ылаҥҥыт үөрэниэххит диэн онтон эрэнэбин. Ол туһугар онтон биһиги учууталлар күүспүтүн уохпутун ууруохпут диэн эрэннэрэбин. Уонна онтон бастакы класстарга киирэр оҕолорго киирэр туһунан приказ ааҕан иһиннэрбин көҥүллээн. О принятии первый класс. Приказ номер 0176. На основании заявления родителей зачислить первый класс на 2017-2018 учебный год следующих обучающихся. Винокурова Дениса Васильевича, Дьяконову Сандару Станиславовну, Иванова Владимира Прокопьевича, Иванову Аниту Романовну, Игнатьеву Ангелену Александровну, Кириллина Артема Семеновича, Кутукова Василия Владимировича, Наговицыну Илону Артуровну, Оликову Тамилу Анатольевну, Охлопкову Селену Владимировну, Слепцова Артема Антоновича, Соловьеву Аину Ивановну, Федорова Станислава Денисовича, Шадрина Константина Владимировича, Шадрину Наталью Алексеевну. Классным руководителем назначить Степанову Марию Валентиновну. Бу бирге ааҕан тураммын онтон бу биһиги кырачааннарбытыгар өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри бу олох бу үөрэх киэҥ эйгэтин баһылааҥҥыт элбэх билиини ылаҥҥыт онтон төрөппүттэргитин үөрдэ туруоххут диэн онтон эрэнэбин. Уонна онтон кыратык этэр буоллахпына онтон бу быйылгы икки ааспыт үөрэх дьыла биһиэхэ эмиэ ситиһиилээхтик түмүктэннэ ол курдук биһиги аҕыс оҕобут эмиэ биһиги оскуолабыт боруогун Олох киэҥ аартыгар атыллааннар ситиһиилээхтик үөрэхтэрин бүтэрэннэр бары аттестат ыланнар билигин 100% бары бэйэлэрин талбыт идэлэригэр киирэннэр үөрэхтэрин салҕаан эрэллэр. Онон биһиги эмиэ кинилэргэ баҕарыахпыт этэ онтон бу оскуолаҕа билиилэрин ылбыттарын туһананнар бу специальность ылалларын туһугар үөрэнэллэригэр онтон биһиги ситиһиилээхтик үөрэнэллэрин баҕарабыт. Уонна онтон бэйэбит оҕолорбут оронтон өссө 2017-18 сылбыт үөрэппит дьыла саҕаланна. Онон барыгытыгар баҕарыам этэ үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, таһаарыылаах үлэни уонна онтон бэйэм коллегаларбар, педагогтарга баҕарыам этэ онтон ситиһиилээх үөрэнээччилэри уонна таһаарыылаах үлэни. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, Ытыктабыллаах, убаастабыллаах учууталларбыт, бастатан туран эһигини бу бүгүҥҥү Билии күнүнэн ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн тураммын Хатырык нэһилиэгин дьон дьонун-сэргэтин аатыттан, общественноһын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан, депутаттарын ааттарыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Маҥнайгы кылааска киирэр 16 оҕо бу Дьэ, оскуола киэҥ аартыгар үктэннилэр. Кинилэргэ мин баҕарыам этэ элбэх ситиһиини, бастакы интэриэһинэй түгэннэри, үөрэх билиитин. Уонна оттон бу күндү оҕолорго мин этиэм этэ, билиҥҥи кэмҥэ киһи билиитэ диэн киһи быстыспат доҕоро, киһи туттар тэрилин кэриэтэ үстүрүмүөнэ диэххэ наада, киһи олоҕун тухары, устатын тухары билиини кытта аргыстаһар. Онон оттон мин эһиэхэ үрдүк да үрдүк ситиһиини, билиини баҕарабын. Онон учууталларым барахсаттарга бөҕө да бөҕө санааны, туругу, доруобуйаны, оҕолорго тапталы, өссө даҕаны эһи билиигит, үөрэтэр билиигит, биэрэр билиигит тэнийэ турдун, сайда турдун. Биһиги быйылгы Максим Кириллович Аммосов аатынан Хатырыкпыт орто оскуолата бу көрөрбүт курдук ремоннанан, быйылгы юбилейдаах сылга бэйэтэ эмиэ туһунан сайдыы көрүҥэ уонна быйылгы юбилейдаах сылынан бу ураты дьылга үктэммит бастакы кылаас үөрэнээччилэрин уонна выпускниктары мин оҕолору барыларын, төрөппүттэрэ барыларын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Төрөппүттэргэ мин баҕарыам этэ Оҕолорбут тустарыгар ис сүрэхтэн арыллан туран кинилэр билиини ылалларыгар ситиһэллэригэр кыһаллыахайын, сүрэхпитин-быарбытын ууруохайын, биһи нэһилиэкпит инники сайдыыта бу ыччаттарбыт бу тураллар. Онон оттон биһи кинилэри хайдах таптыыбыт, хайдах биһи кинилэргэ билиини биэрэбит, хайдах биһиги төрөппүттэр оҕолорбутугар сыһыаннаһабыт, ол буолуоҕа биһиги нэһилиэкпит, биһиги сирбит, дойдубут инники сайдыыта. Бука барыгытыгар өссө төгүл бу үөрүүлээх түгэнинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ буолууну, билиини-көрүүнү, сайдыыны баҕарабын. Бу нэһилиэктэрин кытта үлэлэһэр отдел салайааччытыгар Петр Михайлович Поповка. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, учууталлар, Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо барыгытын Билии күнэ үүммүтүнэн, балаҕан ыйын бастакы күнэ кэлбитинэн улуус баһылыгын аатыттан уонна улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан ити истиҥ эҕэрдэтэ тутуҥ. Баҕарыам этэ бүгүҥҥэ 11 кылаастарга кэлэр сылга ЕГЭ диэн биир кэлим экзаменнарын наһаа үчүгэйдик туттараннар, сааланан, бэрээдэктэнэн олоххо иккис күүстээх хардыыларын этэҥҥэ оҥороннор иннилэрин диэки баран иһэллэрин саҥа киирбит оҕолорго улуу нуучча суруйааччыта эппитин курдук чтоб не было обидно за бесцельно прожитые годы диэни өйдөөн тураҥҥыт бу үөрэх биһиэхэ бэйэбитигэр наада бу учууталларбыт биһиэхэ көмөлөһөллөр диэн санааны тутуһаҥҥыт иннигит диэки үчүгэйдик үөрэнэҥҥит иннигит диэки эрэллээхтик хардылаан иһэргитигэр барыгытыгар доруобуйаны ситиһиини бэриллэр улуус үөрэҕириитин управлениетын специалиһыгар Нюргуяна Валерьевна Шелковникова. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх Билии күнүнэн Нам улууһун үөрэҕин управлениетын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Балаҕан ыйын биир күнэ, Билии күнэ саамай долгутуулаах биһиги бастакы кылааспыт үөрэнээччилэригэр буолар. Уонна бу үөрэх дьылыгар оскуоланы бүтэрэн барар выпускниктарбытыгар. Баҕарыам этэ кинилэргэ бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ эһиги саамай Саамай үчүгэй кэмҥэ саҥа технологиялар, саҥа арыйыылар буолар кэмнэригэр билии дойдутугар үктэннигит. Онон эһиэхэ баҕарыам этэ үөрэххитигэр ситиһиини, туйгун үөрэҕи, уоннаттан учууталларга баҕарыам этэ бу үөрэх дьылыгар саҥа ситиһиилэри, саҥа дабайыылары, саҥа проектары диэн оҕолорго тапталы. Сөп, онтон диэн тураммын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ маҥнайгы кылааска киирэр үөрэнээччилэргэ туттарыам этэ от имени Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия кинигэлэри. Анна Николаевна Тимофеева. Ыалдьыттар, төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр. Эһигини маҥнайгы маҥнайгы билии күнүнэн ис сүрэхпититтэн Кэскил оҕо сайдар уһуйаанын коллективын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Долгутуулаах күннэрэ бүгүн буолар. Билии маҥнайгы үктэлигэр кэлэн үөрдүгэр күнүнэн эҕэрдэлээн туран, баҕарабын дьыссаакка оломмут сатабылбыт, иҥэриммит билиигит, талааҥҥыт, дьоҕургут салгыы сайдан, көрдүүр-сэмэй чиҥ билиилээх төрөппүттэргит, учууталларгыт киэн туттар дьоһун дьоно буола улаатын. Билии дьикти кэрэ эйгэтигэр тиэрдэр саҥа аартыкпыт көнө буоллун. Кэллэ Карина Маҕаһын. Күнэн убаастабыллаах, ыҥырыылаах ыалдьыттар, учууталлар, оҕолор бүгүҥҥү үөрүүлээх маҥнайгы сентябынан Билии күнүнэн барыгытын Карина маҕаһыын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уонна сылын ахсын туттарыллар үгэс буолбут маҥнайгы кылааска бэйэбит сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын көҥүллээн. Онна кылаас Яконова Сандара. Кырачаан балыстарбытын, бырааттарбытын кытта тэбис-тэҥҥэ долгуйа турар төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тылы бэриллэр Мария Степановна Соловьеваҕа. Дьыттар, учууталлар, төрөппүттэр, иитээччилэр, детсад үлэһиттэрэ, школа үлэһиттэрэ барыгытын бүгүҥҥү Билии күнүнэн маҥнайгы кылаас төрөппүттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһи кырачаан оҕолорбутугар баҕарыа этибит. Туйгунтан туйгун үөрэҕи, детсад бары билии детсад детсадтан ылбыт билиилэрин киэҥник тарҕатаннар, араас күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттаннар Барыларыгар туйгуннук үөрэнэллэригэр баҕарабыт. Саҥа сумка сүгэммин, үөрэх-билии аартыгын арыйарга бэлэммин. Харда тыл бэриллэр бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр. Үөрэх дьыла аһыллан оскуолабыт ырырда. Билии күнүнэн үөрүүнэн аанын тэлэ арыйда. Маҥнайгы кылааска үөрэнээччи буолбуттар кэккэлэһэн тураммыт хаһааммытын аахыбыт. Дорообо оскуола, дорообо учуутал, долгуйа үөрдүм, дьоһун киһи буоллум. Сэттэ сааспын туоламмын, оскуолаҕа кэллим мин, үөрэнээччи буоламмын, кыалламмын үөрэниэм. Аана бана суруйарга болҕомтобун уурабын, учууталым ыйыттаҕына суоммун тута эппиттиэҕим. Ыраас сырдык кылааска оҕолордуун билсиэҕим, уһун-уһун көрүлүөргэ бэрээдиги тутуо. Учууталым кэпсээнин чуумпураммын истиэҕим, эҥин араас дьиктини эбии билэн иһиэҕим. Ааҕарга уһаттыырга харса суох эрчиллиэм, сүүрэргэ-көтөргө былчыммын арчылыам. Буугуманын кыһаллан суруйалга үөрэниэм, этиини кэпсээнин кэкилэччи суруйуом. Учуутары истэммин уу чугудук ороруммун, биликтиири умнаммын боччумурам уруокка. Тэтэрээти тинигэни ыраастык тутуоҕум, оскуолам малын дьаһайан ууруоҕум. Иллээх буолан биһиги учууталы үөрдэхпит, көхтөөх кылаас дэтэммит холбуга сылдьыахпыт. Улуу киһи буоларга кыһаллан үөрэниэм, убай эдьиий алгыһын кыһаллан толоруом. Билии-көрүү аартыгын дабайыахпыт күн ахсын, үтүө-мааны дьон буолан улаатыахпыт биһиги. Үөрэх билиситтик санаа, оскуолаҕа киирии дьоллоох хаалыы. Учуутал эйиэхэ спасибо диэхпит, баҕарар эрэбит. Кыыс Үчүгэй бэйэҕэ истиҥтэн истиҥчэ махталым хаһанда хараны суоҕа. Николай Николаевич Атласов аатынан музыкальнай оскуола иитиллээччитэ Ощепков Мичил. Өбүгэлэр төрүттээбит атах билии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһэххэйин. Ханыылаах хапсаҕайы бары омук биирэтин бүтүрүүбэт мөккүөрдэрин чахчы мындыр албас дьэтин. Чэй эрэ эрэ ыччатка куоталаһын сэргэхтэр хапсаныылаахтыы куобах оонньууларгы ыстаҥалыырдарга саҕалларын аатыттаргы күрэстэһэн кэрэхсэтии баар дьоммутун. Айылҕаттан буһан-хатан сындылыйбат иһиирдэрбит илгэн сымса сындырҕах күүстээх быһый ыччаттарбыт. Бэргэн булчут удьуоттарын кутумнаахтык батан иһин кини хараххаатаабаттыы сыалы ытын кырааҕытык. Чэй эрэ эдэр ыччат көҕүтэ куоталаһан сэргэхтэри хамсаныылаахтыы куобах ойууларга Ыттаҥа сүүрүүлэргэ саҥа сирин аатын сэргэ өксөн күөстэһэн кэрэхсэтии баар дьоммутун. Дьылын арыйда, билии-көрүү артыгар барыбытын ыҥырда. Күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Саҥа үөрэх дьылын маҥнайгы чуорааны тыаһатарга ыҥырабыт. 11 кылаас үөрэнээччитин Сеня Васильевы уонна бастакы кылаас үөрэнээччитин Игнатьева Ангеленаны. Чылыгырас чуораммыт Чугдаарыйа ыллаата. Биһик буолбут кылааспыт биһигини ыҥырда. Оҕо аймах көбүөрүнэн туолан билии-көрүү киэҥ эйгэтигэр ыҥырар чуораан чугдаарда. Өссө төгүл бука барыгытын билии күнэ үүммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Ситиһиилэри, дьолу-соргуну, киэҥ билиини таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Манан саҥа икки тыһыынча линейката түмүктэнэр. Билин, билигин барыгытын кылаастарга бастакы маннайгы уроктарга ыҥырабыт. Первый... Урок. Урок буолла диэн да? Ол эбэтэр эһиги колокольчик тыаһааны хайыы эбитити? Кэлэҕит уонна дьэ хайдах олорору бэрэдэктибил уонна убаастабыллаах төрөппүттэр бүгүн биһиэхэ долгутуулаах күн. Ол эбэтэр биһиги аан маҥнай оскуола боруогун атыллааммыт үөрэнээччи үрдүк аатын ылар. Дии оҕолор үөрэнээччи диэн туох кимий? Молодец. Тугунан? Үөрэнээччи тугунан тугунан? Эһиги Бу тугуй? Бу Ким сатаан аатын кубаҕатын ааккыт кубатын уруйуохтун Мария Валентиновна диэн Мин эйиэхэ ааппын эттим. Аны билигин аны билиэнэ биһиэхэ манна хаҥа оҕолор бааллар. Эһигини десантка сылдьыбатах. Дэрэ? Мин аатым аатым Мин алта саастаахпын. Мин аатым алта саастаахпын. Мин Анитабын, миэхэ сэттэ саастаахпын. Мин Артеммун. Саастаахпын. Мне 6 лет. Илонабын сэттэ саастаахпын. Мун сэттэ саастаахпын. Аатын? Мин аатым Наташа. Ой, что вы Спасибо, наһаа үчүгэй. Үөрэнэр. Ити оҕо биһиги харыстыыбыт. Онон сыыһа диэн оонньоон Хэттэ өйдөөн бары истэбит. Кылааска кирдээх атахтаах киирэбит да? Ииминиибитин суопсура миэнэ көмүөр охсуһар иһэрэ. Бу иннинэ эһиги ханна дьыбыкыт оҕолор? Сир саарыбы экран оҕолор.